Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie pea ʻoua naʻa ngalo ʻene meʻaʻofa fulipē. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku ou tui ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua kuo foaki mai pea maʻa kitautolu, pea pehē kia kimoutolu ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama Talaki Ongoongolelei. ʻAho ko eni ʻoku mau talitali fiefia kimoutolu ʻi homou ngaahi loto fale, mou meʻa mai ki ai ki he folofola fakalotolahi tautautefito ki he kuonga ʻoku tau ʻi ai. Tau ʻilo ʻoku toe siʻi pē taimi pea hoko mai e ʻEiki ʻo ʻave hono siasi. Faingamālie foki eni ʻoku mau maʻu heni Faifekau Vika Wills, ne fai atu ha ako pea mo ha tāpuaki, ʻa e foʻi sitepu ʻe valu ki he kakato ai ʻetau moʻui, pea tau hoko ko e kau mālohi, ko e kau kaukaua ʻia Kalaisi he ngaahi ʻaho ko eni. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole ke tau pasipasi talitali e siasi, kimoutolu kotoa pē meʻa mai he ʻaho ko eni, ke tau fakafetaʻi pea tau hiki hotau ʻOtua, talamai ʻe he Saame, ʻio, kau hoko mai ʻo nofoʻia kimoutolu, pea te u mana ʻiate kimoutolu. Haleluia, ʻēmeni. Kole ke tau pasipasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki.